xk'eeb'al li b'ich a'in a'an Jueves Santo. Ab'an k'anjelak cho'q re xk'eeb'al li mayej a'an li b'ich li yooko xb'ichankil li wank sa' li 71. Jo'kan toob'ichanq wi' rik'in li b'ich a'in. Concierto Rey de Buchán, en compadre Rosendo Guanarí, se hecho el café, xb'ichankil xb'aan. Pueblo, somos espectadores nada más, ya sé no más quiere como yo que lo vi que le diga ahí ya sé ni ahí no más que ya dice que ya la sap que chao que no cabe de ocho chan ko digo yo contra mi ya la cara es como o gana to bicham que pues va chiqui bich ya yo gosta. Us na que dos bicham ni bich na stie sa la misión na o la misionero o ve con el Bilo la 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 o porque na pichambor que biche la in solo li Jesús. Bueno, Thank you. Matokteera bichan? Ah, majo general bichan. Matokteera ilok? Matokteera tzakok? Va, pues, le aplauso todavía pues Bueno, entonces yo quiero que va a tener todo bichan aquí con Chiklevich. Thank you. Es la fiesta de Dios, es la fiesta del pueblo, es la fiesta de Dios. Salvador. Dice así. Que te griten mi Salvador, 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 que Bien, aplausos para el Espíritu Santo. Aplausos para el Señor. Bien, vamos a cantar otro cante que dice: Tres amores tengo yo. Tres amores tengo yo. Es Cristo, María y la Iglesia. Es lo que vamos a cantar en este momento. Chanu na sa tingin, kamaan kuchik na, anak di puna kalana. Honal, Tatiklaq Chirik Ángel, Tequinet de las Semilleros de Cristo, de Chornik Ángel Chik, Honal, La Di Kogatsi Ochoch, Yogatsi Oshagini Kashi, Ruchon, Kishikihon, Katskihon, Takuan, Ganat La Park Entonces, Naruni que es Chal, que es Kelokcha, Achari la Conges, con el Soconé, con la Cruz de Rashpanuki, con la Cruz de Unakel Kosospanuki, cuando Ona, la Ona. Us, ante Dios, anima como takomani, de caballos en angel, anima como ante Juan, de Boytenka, se le angel, se le caballos, para Jesucristo. Dios toitejao, el José el Ángel, el Juanel, el Dios que te abre más de que es Cuando sea Dios, la el de Juju, para hacer Dios con el Francisco, Buenas tardes, aquí finalizamos la transmisión en vivo, en directo. Vamos a seguir transmitiendo entre un momento, como a esa hora, a las 7 de la noche, en vivo, en internet directamente. Gracias, hermanos, hermanas. En un momento vamos a seguir transmitiendo. Muchas gracias. Buenas tardes.